Hello guys, good morning, good afternoon, according to the time you are seeing this video. My name is Violet, Mama na Mama TV. You can also call me Mommy JO. I want to also say thank you. I'm always saying this in all my videos to always appreciate people that have been sharing my video, that have been leaving their comments, that have been liking, that have been sharing. I want to say a very big thank you to you all. Today I'm here to speak about a very sensitive topic. Okay, I want to talk about people that are facing blackmailing, especially when a friendship ends between two friends. Whether you were in a relationship with a guy, or you were in a relationship with your female friend, or two guys in a relationship. I'm not talking about sexual relationship here. I'm talking about just a casual relationship. And whatever you both of you discuss while you guys were still doing your friendship, now the person is going to blackmail you because you guys are no longer friends. They want to go and tell it to the other person or whosoever that you guys have discussed about them. See, guess what? This is a very quick video. Never give ears to cheap blackmail. If you and a person become friend and the friendship ended, whether you were friends with your fellow girl, or both of you were friends for years, you know, and you guys discussed about someone, and now you guys are no longer friends, and that your friend, you're so scared that, oh, she's going to spill whatever you've told her about a certain person or about yourself. Guess what? Don't be scared. I'm here to tell you, don't be scared. This is the way to go about it. If you are in the category whereby you told your friend about another person, you know, and you know this, oh, this thing that you have said, or if it gets out, that other of your friend is going to get angry at you. And now your friend is using it to blackmail you, or you are already feeling it in your heart that this person is going to use it against you. Do not give yourself sleepless nights about it. Let him or her go spill it out. The only thing you were going to do, if it gets out and the other person involved called you and say, oh, this is what I heard that you said about me, immediately do not put up argument and trying to be defending yourself. Don't do that. Tell the person, oh, I'm sorry, but that is not how it was said. Okay? Don't ever give anybody to cheap blackmail, because I'm just here to quickly do this topic because I heard about a story this morning. Somebody called me and was telling me, look at what is going on. Okay? And another thing I need to also mention, if you are in a relationship with somebody, maybe your girlfriend or two guys, you guys are friends for years or for months, and the friendship is not going the way you want it to go, you end the relationship. Don't be scared about whatever you have told the person. Okay? Because some people today are living with devil their self. They are living with devil incarnate as a friend. Somebody that you will confide in, oh, this is my girlfriend, or I can tell her anything I'm passing through in my marriage, or this is my girlfriend, I can tell her anything, or that is happening in my family, or this is my girlfriend, I can discuss another of my friend, part of that my friend to her, hence we don't have mutual friend, or she knows the person, I just want to confide, oh, this is my friend. And now, because that your friend sees that she already have too much information from you, then they start misbehaving because they think that now you are in their hand. Oh, if you end the relationship or if you start misbehaving, they're going to spill everything out. My friend, if you are in that category of a friendship with a person, like you are really fed up, you are tired, you don't want to be friends with this person again, and you are scared that the person is going to go out there and spill whatever both of you have done, whatever secret you have told the person, or whatever things that both of you have done in the past, or the person is going to spill it, and when it gets out, probably it's about your marriage, or when it gets to your husband, this can destroy your marriage, or when your family gets to hear about it, they're going to be mad at you, your family, they can disown you, or your friends, they're going to run away from you. By the time you keep considering all this factor, that your friend, that friendship that you are already fed up with, you are tired, you don't want to be a friend with that particular person anymore, you don't want to be a friend with that girl or that boy anymore. You are so scared that, oh, if you just end this relationship now, tell this girl now, say, I don't want this relationship again because this is our friendship, I don't know, it's going one-sided. You are scared that all those things, she's going to spill it out. Yes, she's going to spill it out. Depend on the person. Not all friends are like that. Any Guess what? Any friend that goes and spill whatever she and another friend discussed, and they go spill it out, that one na witchcraft. Na juju be that. It's witchcraft. And I know it's happening every day in our lives. That whatever you have discussed with a friend, because you and that person are no longer together, because both of you are not in good terms, then you go call the other person and say, "Come hear wetin this one talk about you." Or you see both of them, they are now, both of them that you guys have discussed about are now friend. You call down and say, "Eh, you be friend with her, eh, see wetin she don talk about you." Until you wey dey do that kind thing, you be witch. You be witch. You even pass person wey dey fly for afternoon. Because leave people to live their life. If a friendship and let it end, whatever both of you did in the past, let it die in you, let it burst inside your body. Keep it to yourself. Nobody asks you. Because there's a parable in my dialect. They say, "Oh, one, one, one me." Now, person and person that they see. No, they don't dey see person and wood. I mean, one way round. You and person discuss. Let it be inside you. Whether the friendship did not go far, whether the friendship can't end, though, keep it to yourself. Keep your mouth shut. The only way I would say, okay, maybe peradventure, the other person wey end the relationship with you, come go behind you, go tell that person, say, "See wetin sister Kini come talk about you." And you know that you are not the one that said that. She was actually the person that said. You can defend yourself, say, "Really? I'm not the one that said it, or she was the one that said it." You can use that to defend yourself. But not you going to that person and because you are seeing both of them are now friends, she's no longer friend with you, then you call the person behind there and say, "Ah, that sister wey, that girl wey you talk una come dey play. Now, see wetin she don talk about it. She have destroyed you before. Oh. She have done this to you. Oh. She have said all this about you. Oh. She even said this about your children. She even said this about your husband. She even said this about your mother. She said it." And now you wey dem don come tell, now you don begin pick offense to for that. If such situation come to you as the person now that dey tell all these things to, ask the person wey come tell you say, when this sister Kini come dey tell you all these things, wetin you talk put? What was your own contribution? Because na human being and human being dem dey see. No human being go and stand in the front of a wood or TV and start talking to wood. That one na madness, or the people wey dey go through depression, they fit do that one. But normal human being wey dey on the right senses, no fit go stand for front of wall, dey talk to wall. That's why Benin use am make parable say, na human being and human being dem dey see. Person bring matter to you, you no contribute. You contributed. So why are you now going back to go and blackmail that person, whatever that person have told you about another person, to go and relate it to that person? It's very bad. It's very bad. You see say you and person no be friend again. Now you don go back, go tell Sister Patience, say, "Eh, na you she come run, come meet. Na me and she no be friend again. See wetin she don talk about you," until you be witch. If you dey do that kind of person, if you drop, I go swear my head for that person because I know wetin is my head carry come this life. Imu egbe. Big, yes, nobody wey no get otako for this life. Nobody wey go fit come out this life say go use am natural say, "I never discuss about person before." Yeah, man, ninyo one. E no dey. Person carry matter come give you, you must get one or two things wey you go contribute. Because you were not there when that thing happen. Then now I don discuss am now, I don do one, as una wan do one. You and the person no be friend again, and you don go back, go tell that person, I say, "See wetin he talk." Now no be even only women now. They even dey do all this gossip now. Men, tell this abroad wey we dey so, we are to work right now. Now men even come gossip pass right now. You go see say man go just sit down, men, they go just carry the other of their friend, come, they go just discuss the matter, discuss the matter, discuss the matter. They go even discuss their girlfriend matter, say discuss their wife matter. Yeah, it told say right now. I don't know what this world is turning into. You see friend and friend go dey play. Once the friend don see say the friendship don dey go anywhere, some of una go even dey friendship. They go dey even dey ask you say, "Why you see friend with this kind of human being, with this kind character, friend that is always putting you in trouble, friend dey always dey like for trouble?" You go say, "I beg, I no fit, I no want friendship with her, man," because you are not so scared that she have too much of your information. You are not so scared that she have too much of your husband information, or she have too much of your family information, that when e get out, people go carry stone stone you. Auntie, you are killing yourself. A friendship that is not yielding good results, you're not supposed to still be in that friendship. A friendship that you know say you don tire. This your friend no dey even dey value the friendship, because sometimes when a friend has too much information about you, you don too give am plenty things to hold for you. The friend go begin dey misbehave, because he go say everything. Go say, "If you want go, make you go." The friend go dey use you. Ogile lowe na lutawe. Go dey use you. Some people dey say in the friendship today. Friendship, I'm talking about friendship. Right now, I'm not talking about relationship of boyfriend and girlfriend though, or husband and wife. I'm talking about normal casual relationship you have with your fellow girl or man to, or some women dey be say na boy be their friend. I have a very close person that is my friend as a guy that I can even tell everything. So people dey get am like that. But sometimes those guys, you can even hold your secret more than fellow girl to girlfriends. Okay? If you know say that friendship e don tire you, e dey go one side, or this, or you don dey see your friend don dey change character. She wan dey start to dey use you based on everything that you have told her about yourself or about another person, or because she have your secret, she have your information. So because of that one now, you dey by force dey do friendship with that person. My sister, dey there, fear wey no fear. End the relationship, not kill yourself. Because when they born you, they did not born you with that person. And if you get out, whatever both of you have discussed, now get out. And the person wey una discuss about call you, immediately tender apology, say, "Oh, sorry, oh, but that is not," if you know that it was not how it was said, say, "That's not how it was said." Or if na as they talk, I say, "My auntie, no vex, you know say, this life, friend and friend dey gossip, friend and friends dey talk, no vex." Tender apology. If na phone dem for call, tender apology and hang up the phone. If na see me see you are angry, tender apology to the person. No matter how big or small the person is, then you comot there. If the person no come dey try to take the apology wey you don get, because e dey everybody body, even the one wey dey tender apology to, you go even surprise say he don even gossip pass the way you dey feel say you gossip am. No jima ve gbot igba adaze. Na who no see who carry a matter wey e talk go, na dey call himself say never lie before. Agbe afefe, won oge afefe. When you tell friend something and the friend keep am for inside mind till she die, na be who never lie now. You say, "I mean that you see me, someone dey gossip person o." Because who you dey tell, you trust am, trust am and tested, e dey inside the person mind. So you feel dey use am dey knack chair. What about you go tell person wey be say na public tap? Where ekwe pa eke una tie don carry phone. No tell am say na me tell you. People are like that. People should stop by forcing yourself into a friendship that you know that this friendship is not going anywhere. This friendship never tire me. When the Mediana friendship I tell you, make better way you dey kpa. If you get information when I tell you, one go spill am, say go obey. Good for you. When I dey tell you that, wetin you contribute, you no contribute, you no output. Probably na you even bring the matter come tell me, and I join am. Then you decide to go and tell the person. Good for you. Make the person carry phone, make e call me, make e ask me. Sometimes be very bold and say, "Yes, I said it." Anything. E tie. Wait, when e wan escalate, tell am say, "Yes, I talk am, wetin?" Now, even if na Nigeria, wey be say dem fit dey fight for street, fight for inside market. Kpatakpata gbina, if you fit beat me, beat me, if you fit beat you, I beat you. If na still Western world, wey be say I dey gbina, well, a four now dey tie. If una soon yourself, una pass una say, yourself. Why you go dey kill yourself for inside friendship wey be say you no dey yield result? Friendship wey be say dey go one side, the person go dey use you because say she get your information or because say she get something wey she wan take use against you. I saw some women even see they say they get close friends. Their friend go know. Because of that one now, friend nigga kwe misbehave. Ti pa. Because you know how many friend go spoil marriage, go tell them say, "Oh, we can work in Yahweh." I'm coming for that topic because I have like three proof now. Three people and their picture they are with me. Ikwo ni ihe ya da finya. Wa ye ya kinye unde unde. I don't want to add it to this video. I just want to make this very short about friendship. When you are in a friendship with somebody and you see it's not yielding result, the friendship e no give you happiness, e no dey give you a wowo. You are not happy with that girl that is your friend. She goes to the shop and she steal. You are not comfortable. A friend that will go to a party and start, you know, so this is not your lifestyle. Which kind thing be that one? So people go go party sef, they pack things when I don't give them, I they give them. You know, say no be your thing. You go sit down, dey look that friend like the friendship don tire you, but because of your information, because of what you and that friend don do in secret, and don do hide, because you don't want it to get her, you go dey by force yourself for that friendship. What nonsense! What nonsense! Sometimes even good for you to even go meet that person when I know una don discuss that matter. Go make friend with that person. Meet her say, "Ah, sister, name, sister Patient. No vex o, ah, I know say na so you nice o, and I be don even discuss you about with this my friend though." You go by yourself, use your mouth, so that even when that your friend come decide to go spill am later, e no go look new again. I'm giving you people the expo. E no go look new again. You fit by yourself carry your phone and call that auntie. If you greet her finish, say, "Ah, see, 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 oh." Because I'm gonna see come and no man. Some people don look person from afar, castigate the person. But when you come go close to the person, somebody have told me in this country before, say, "Ah, Violet, they say, yeah, you be very, very harsh person, you know, that you are very, very," but since I get close to you, you no be that kind of person. But you just be person wey say, when you dey talk, you dey talk with so much power. But no be, na so. I'm a lawa, I mean a boy. If you are not close to a person, you don't know the potentials they have. You don't know how nice those people can be. You might be looking at the person from outside, and based on whatever information somebody have told you about that person, you just use am take conclude. Sometimes they are not like that. They are not like that. People have missed a lot of nice people. They have missed their destiny because of what people have told them about that person. Some of una dey wey dem go just say, "That person, he run from her. See how she be, see how she be, oh." You go just begin your dey run. The person never even near you. You don dey run. But you don't even know if that person you are running away from is your destiny helper. And that person wey don come tell you something about this person wey you dey run for so, no go tell you wetin he do to offend that person, wey make that person bring character. Everybody get devil inside their body. Everybody have good character and bad one. You decide to bring the one that you want to bring out. As some kind situation will warrant you to be like, "Woo." Say, "How dare you?" If I want to be nice, I can be very nice to a fault. But if I want to just do eye for an eye, you yourself, you go fall down, dey look, say, "Ah, this person just nice. Na she just fit open eye do this one so." E dey for every human being body. Every human being have it. They have it. They have that lion in them. They have that aggressiveness in them. If they want, nobody is a fool. Nobody is a pushover. Sometimes when you are in a relationship with your friend, iya wa oseva aka kion pa ikan no pa. When you come see am say you don too dey build the one wey be dey come, dey come, dey come, dey go, and the other one dey over dey ride, you dey feel say maybe because say you get one thing wey you dey gain for that relationship, that's why you are still there. Put a stop to it and say, "No, I just wanted to make this relationship to go forward because maybe you are a kind of person I just like." Let me say I be foolish. Ẹ ti kan. Maybe say some people today, you dey relationship with friend, na you go dey do put, na you go dey kill yourself put. The friend go need money, na you go borrow am. The children school fees fall for e neck, na you go give am. E no cook for house, na you go give am. E wan wear shoe, na you go give am. E wan wear bra, na you go give am. E wan do hair, na you go come meet you, go do free hair for am. Everything about that person na you. But I'm your partner, unwe. No one dey wey that person dey do for you. Egbe relationship ni, what kind of nonsense? What kind of friendship is that? A friendship in our lago bokpa. A scale your be like this. Scale supposed to balance like this. Even say you never see balance, it be like this. Let me say you are like this. Next time people take dey for friendship today, be say, "Oh wait, because I would say I dey gain for there." Friendship with benefits. I'm your way. Na only you go dey chop person, you chop person, you chop person. They only chop your own. But when that person come notice, say, "Ah, ah, how come I'm the only person doing for this particular friendship? I'm the only person sacrificing for this friendship. I'm the only person doing everything for this friendship." Now you go see something for more, you go back and give your friend for house. Come back, give and give your children, even give your husband. Now you go go market, you see wetin dey sales, you come back give this your friend, now you will give you the money back. Your own friend go go that same store, go buy for only herself, go come house, come tell you, say, "Oh, I don't know say you go need." You dey kill yourself. And now you don decide say friendship in a imagine day, but you are so scared. So scared of going away. So scared of moving out. Person wey dem no born the same day with you, una no carry the same umbilical cord. No be the same papa, even na the same papa, the same mama born. Na even una be even twins. How do you even take spade the spade and say, "Eh?" You dey fear because of that information wey you tell am about yourself, or you get one sickness of body wey you dey take medication for, make she no go tell the whole world. Who cares? The normal boy, a table can turn at any time. Or you get one thing wey you don do hide. Even if the person even dey look you when you dey kill person, still walk away. Walk away. Me no go dey one kind friendship wey be say tomorrow the person go don kokoi, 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 kokoi. That's why friends dey poison friends to that of jealousy. Go dey use you. By the time you don say, "I don't want to be used anymore," then the person go open mouth like public tap, begin dey spill whatever. Let them spill it. Don't kill yourself inside that friendship. Friendship that is not really good result. You are the only one sacrificing for it. You see friendship. Go social media today now. Go see wetin dey happen. Go see wetin dey happen. Friendship of how many years go break? This one go come spill wetin this one don tell me. This one go spill wetin don tell am. Ukamuka. And wetin you know say if you go out in the public, it's going to be a disaster. My friend, that you be boy, that you be girl, stop telling it to a friend. If you still have a mother, make your mother to be your best friend. I know some people here will talk say, maybe some people say they are not grow with their mama or their mother is not their friend, they don't have that relationship. But I will still tell you, the closest person to you, because your own mother cannot take your dirty linen and go and wash outside. No mother go dey, maybe say dem wan kill pikin for e eye, make e fall down, dey look and say, "Wa gbewa." E no dey. That's why I always tell people, if you still have a mother, let your mother to be your best friend. If you don't have a mother anymore, maybe your mama sister, wey be you dey, or you look for somebody inside your family that you can confide in, that you can call a mother or a father. You know me say must be mother. You can also confide on your father or a father. Instead of when you wan tell that thing to your friend, when you meet for street, Abukpo, or when I meet for the same country, or when you meet for party, una come become friend. Instead of go and tell that deep secret to that friend, look for somebody in your family. And if you not get papa, you not get mama again, for your mama sister. Look for a close sister. Some sister still dey betray sister. Oh. Yes. Na the life wey dey live now. Wey agbona na wa do na wa je now. You dey see them for social media every day. Sister betray sister. Sister will come show me that give your that sister information to bloggers. Look for somebody, not be friends, wey not be the same blood with you. If your own blood wan do you something, sometimes they still feel remorse, still think back. But outside that, wey not get your blood, if you want do your wa wo egbo. That's what I'm saying. That's why I'm saying that now. Look for somebody, trusted somebody that you can relate that into. Somebody wey you know say, even if that person dey go inside grave, those things dey follow and dey go. You no go tell man, you no go tell man, you no go tell anybody. Instead, so now come dey put una life for friends and you are so scared. Well, if this thing come out now, my own don finish. Some of una go even don snap una naked picture, dey share am to your friend. Maybe something catch you for body, or maybe you are experiencing something, some sickness. You go dey take picture. That your friend go feel say they delete am, the friend dey save am. You can see, look at what is happening on social media now. A friend send inside private part wey boy catch to another friend. Say, "Ah, please, I don't know what is coming out." The other friend now don dey use am dey blackmail. Say, "Ah, if you too do now, if you too talk now, I go publish your naked picture." This one was friendship, get to get. I be your friend, I be your friend for years. People should start learning. Learn. Life is a lesson. Na life be. All those vital information. Even when I heard it, I was like, "What? I cannot go that far." I snap my private part, go give friends something, catch me for. They say catch me for that. Go, I near my daughter now. Or I call my mama, say, "Mommy, come see." I remember when I was pregnant. Every little thing, I go just naked for video. Dey show my mama, "Mommy, see my stomach. Mommy, see my baby don bend come this side. Mommy, is it normal? Mommy, see boy wan catch me for armpit o. Mommy, see here o, black thing dey come out here o. Mommy, see the so wan come out." I was showing my mother everything. Imagine say rokpa. I no call any friend come dey show am say, "See wetin wan catch me na pregnancy, this thing na omo. See my back of my ear o, is rashes come out there o." I was always telling to my mother. Because you go dey send friends something, you go talk say na details. Look at me today. A friend I was screenshotting text message to between me and my partner. Delete it if you read it. I just want to show you. Look at what is going on. Both of us, we dey fight ourselves for message. The friend save her. She save it for a year. Even when she even told me that she changed her phone, she screenshot everything when she want change phone. Imagine you are in a friendship with somebody. The person dey gather you put for hand. That not be juju? Is that not witchcraft? You wey freely, me, like person like me, I clear my chat. I don't save nothing. If you call me now, say, "Oh, wetin I sent to you last month," me and you know, eh? Because I dey clear my chat. I don't have that space in my phone that I'll be saving rubbish. Or you send me something. I have people on a daily basis that send me things and say, "Oh, please, you have idea of this? Oh, this medication, this one." I'll just still give my own review. Immediately I don do tell them wetin I want tell them finish, I don delete am. Even get time, you know, I save a message of 100 years. For what now? People save it. That will show how people can be devilish. Esunana kana ere anywhere. Unu ever na gbonji. This devil, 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 where devil, devil, devil dey. Na human being body devil dey live. Once you want the devil to use you, the devil will use you mercilessly. And you will see what most people today don't even have God in them. Because a human being that have God, the Holy Spirit in them, there are some things that you want to do to your fellow human being. Because of the Holy Spirit that is in you, e no go let you do am. Because of the conscience, because of the God wey you dey serve, e no go let you do am. You say, "Ah, I no wan offend God. Ah, no, no, no." But because say the devil don too eat deep into some people's soul, they no care. Ọwọ́ ọkàn yẹn pátápátá, ya mú ẹbọ gbè mí. Pátápátá, ya ti ẹbọ. Pátápátá, I go do this one. Even some of us no even dey fear the neighbor. Wa, wa, we go, even more, more, eh? It's very bad. Whatever secrets you and your friends share, let it stay within you. You wey no wan make your own matter come out, wetin you talk with a friend, stop telling friend that deep secret. Look for a trusted family member. I know say some people dey, they want to talk to kill depression, or they want to talk to ease their self of whatever thing they are going through. Yeah, I have a friend that live in Europe. She will always come and say, "Oh, Violet, I just want to talk to you." Sometimes I tell, "Okay, don't worry. Where I dey now, no dey convenient. Let me call you back." Immediately, I'll look for a convenient place. I'll call her back because I know she really need to talk to somebody. She's not the same language from me. Sometimes she go forget say I no dey even dey hear her language. She go don dey speak and say, "You know say I no dey hear your language." She will just laugh and say, "It's okay. Now that you have said all these things, okay, what's the way forward?" Because sometimes some people dey, because they don't know who they dey talk to, they dey relate to, go put them to depression. I don't trust anybody. They go just stay, the thing go don bother them, bother them. So they come do like one kolo. Sometimes it's good to have somebody that you can easily talk to. You can easily call and say, "I beg, something is really bothering me. I'm just looking for somebody to share it with." But mind you, don't share it with the wrong person. Don't share it with that person that when you drop phone finish, all view way, all one your manu, what a walking. Don't share with that person. Be say as you dey talk, share am with am. You go put another person for call, go dey for three-way call. You go feel say you talk to only one person. I don't hear that name no ta. Don't share it with that person wey be say you don share am finish, go carry another device, another phone, another device dey record you. Go keep am, go say, "For future, ever agree." I don't know why be say friends dey always dey think of a case we quarrel. When I'm doing friendship with people, I don't think about the case we quarrel. I do it if friendship end, end, I walk away. Even anything I will back up where may I keep this one for backup in case we quarrel. Why are people doing it? Why are evidence? Why people started looking for something that they will keep? You dey friendship with somebody 1 year, 2 years, 3 years. You just dey coco everything about the person. You go come the person house, you go snap where they don clean well. You go snap the person pot, you no wash am well. You go dey do everything, you go dey gather around a case where I dey gather am for rainy day. For friendship, gbewe. You don already plan the day wey the friendship go cut. That kind of person, if you are that kind of person, go and set yourself very well. You might be a witch and you don't know, or you are a wizard, you don't know. Because some people dey, they be witch or wizard, they might not know. Because there are some acts, barbaric acts, behavior person go dey behave. You yourself wey go hear the wey the person go come tell you, you just say, "This kind of thing dey exist." Who does that? You're in a friendship with somebody, wetin the person go send for you 1 year, you go dey save am. Okay, then wa can agree when you want use against that person. Too bad. Too bad. Friend have done it to me. All my screenshot, all my message with my partner then, she saved it, though she was not even the same country, she was in another country. I was confiding on her, saying, "See, marriage wan break o." She was saving it. She saved it for 1 year. Even when she told me that she have already changed her phone, I changed my phone, no. But what happened? When situation arise, she pack all those things, she send it to bloggers to use to blog me. This is a person wey send the husband penis, send to me. Immediately I see, I say, "What's this?" I say, "Is it a mistake? You send it to me o." I deleted. She said, "Oh, that's my husband penis." I say, "Why you go send your husband penis to me? For what?" Then she said, "Oh, it was a mistake." But I know it was a deliberate act because she have spoken something about her husband. So she actually wanted to show me a proof like, "Oh, this is what I was telling you about." Iniga atama when I him. In a way, I don delete her. In a gele, I carry my WhatsApp. I show it to her. I open her page on my WhatsApp. I screen. I say, "See it? I've deleted it. I don't keep it." Can't keep that kind of nonsense. But she kept honoring message for 1 year. And she sent it to bloggers. But today, Okoya, that Bongenia. I'm not what Okoma. If you say you are doing somebody evil, you think it's good. The end awaits you. Karma is a bitch. That's why whatever you are doing in this life, always put God first. Always remember there is a King of Kings that watches you. Always remember that there is a God that everybody call upon that watches you. And anything you do to anybody today, remember, it will come back to you. Yes, clockwise. E go turn back to you. That's why I say karma is a bitch. Once you are doing that evil act, you are doing that thing you feel is right, or you dey do am now, you dey enjoy, everybody dey clap for you. But a day will come. A day will come when you by yourself, you want to come for your own eyes to, you no go see tears. You no go see tears. Then you will not think back and say, this is exactly what you did to somebody. And some of una, what una don do to person, na dey always dey come back to una. Because una don do that evil to that person. But some of una wey never fit do am, that person come do am to you. Remember, auntie, no cry, brother, no cry. Karma is a bitch. That person must take their own reward. Woto woto. That person must take it. That friend wey be friend enemy, wey be say anything wey you tell that friend, you go dey tell, pass am to your enemy. God, one day dey come wey God go expose that person. Open disgrace. Open disgrace will fall upon. I came across one article that say when you stop telling your friend things about yourself, your enemy will stop hearing things about you. I read it on somebody's wall, and it's true. There are some friends that you will tell something that will dey go, that will dey pass information. Ofenorowa, otamenoro, ewemirowa. Friend enemy. Sometimes you'll be in a relationship with somebody, you don't know that that person is even envying you. They will promote you for work, you run go tell that your friend, and you know na ma promote eh. Somebody go see you for outside, give you something, you come tell your friend, say, see. Once you don comot for there, go say, eh, what? There are friends today wey dey spoil their own fellow friend head for back. They also want do good for that their friend. Iya mo eni dia, iya mo uria. Eki akia maso wan gberovo. People should stop it. Pray may God bless you. When God bless that your friend, we also a digwele baba ne baba we wogo meme. People should stop all have a haze, a hatosi, evil character, bad behavior. Ava zen. Una go dey follow person do friendship. Why aro eyobo? Una feel say God no dey look una. Una go jealous, jealous, una go dey jealous una own fellow friend children. Because all when Almighty your bog bow, okay? Go dey jealous am. I know, me mind na gbona can you here, eh? It's a pity what is happening today. It's a pity. I just make a quick run come do this video. If you are in a friendship with anybody and a friendship in your house, the friendship don tire you, auntie, brother, pack well. Comot. Anything wey e hold against you, we wan go spill am, make e go spill am. La okin agbese. Na only abeg go talk, sister no vex, brother no vex, uncle no vex. End relationship, make that dog get more kpoge, more where they can. No come dey fear blackmail. Some of you have given to cheap blackmail that till tomorrow you are still facing it. If you know say you don by mistakenly send naked picture, go give your friend because one thing was happening to you, or because you wanted to prove something, or that your friend wanted to show him or her something, and that friend don keep am for the phone. Get keep eh. Make e keep am. Walk away from that friendship. No fear. Make the person bring am. Now that person, everybody go call am down. If or say no, it's in mwe, a naked picture for fellow woman come out. That person na down now. And if you know we gbe we sikoi. If e too trend 1 week, 2 weeks, or we kpa no go we la media ni. It's turn by turn. Don't give in to cheap blackmail. Say friendship wey don tire you, you are there killing yourself about the friendship. You are there forcing yourself. Even the person go call you say, which kind wahala be this? Say, I want to end this relationship. No fear anything. No fear anything. Because as I own dey with you, na so your own still dey with her. But where, even though she even carry your own come out or go meet another person, when I don't come out, go talk, still pin your mouth. Now only when you need to defend yourself, If actually you are not guilty of the accusation, or you no talk, or no be so you take talk the thing, you cannot defend yourself. Say, ah, this particular one wey she talk put, mo take tie. Na she talk am. You fit use that one defend yourself. Say maybe because that friend don carry, don dey fear go, go dey go the whole, wherever she don dey announce herself. You sef once you carry go go, that makes both of you a mad person. But if all he has the nothing. Once you hear her say she don dey fear go go, leave her. One year room, baba ne baba get ya gbeke gbeke no seven so. Mu wegbe. You put one for your head like Father Lord. Unwani mu ajagbon na wa na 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 when you ezek popo. Umwegbe. Emi aga sono da emi eze mese. Emese eze kosun weno. Wa mogun gbeba na ya afia gevo wa ya we azes ogun. Wa mu sango gbeba na ya afia gevo ya we sege akpopa ni sango. Or una money other thing no no, any eboro kopage. If you call us, say people go go do this one. But when I'm we go your bok boom. That you ta oba no dazi wa na ika we ya. Ukpun we umugbe. Wo ma na gede gbe mi odagbanu. Ge aketi deyeti. Umu we gbe mo ba ti ohun wo ma na mu gbo wa. Ohun we go we na. You na your head dey with na. Nobody fit come carry your head na say aha aha you we as they say no ma ve ero. Ko wo we. Or see. You don't even need to go to any awebo. To ya mu mu gbe gbo that kind of a friend enemy. Knack your head, your bok mu pade se levu we. Baba ne baba unu mu nu mu meni mu ajagbon na hin. Umu gbo wa ni. Ge mi odekun. Because enough is enough. Too much nonsense going on. When I hear this matter today, this morning, ah, my heart was bleeding. Say, how can a friend do this to a friend? Ege na ma, ege na ja ku amagi jere. Amagi jere. You no remember the time wey both of 12 una take play. Those years una take play, nyakon my gbe. The same plate una chook hand for eat. The same cup una carry for drink. You no remember again. Now, now where you dey look for where they want, where you go hold tender the person matter, make they kill am. One wey go was say after all the sacrifice that person did for you. My sister, I know say you go come across this video. Mu we gbose weni, no tama me party be na mu we gbe. Mu we gbe bok mu every day, we for 7 days. No get down one day me. Enough is enough. People should start acting right. Mona dey fear God. It's our time. Una see dey fear God. People should have a fear of God in you. There are some things, some people will just, some character when I just see where it's a low boy. I mean, this world just end. It's too much. Friend killing friend, friend deceiving friend. Please, I don't want to make this video too long. When you come across the video, please love, like, and share this video. See you on my next video. God bless you. I remain your humble girl, Mommy J.O, Mama na Mama TV. Please, if you have not subscribed to my YouTube, please go. Just type Mama na Mama TV on YouTube. You will see me. Click on the subscribe button. It's free. You don't have to pay for it. Click on so that whenever I put up a video, you'll be the first person to see it. And also, if you're on Facebook, please go to my Facebook and click on the follow, click on the like button so that whenever I upload any video, you'll be the first to see it. My WhatsApp number is also there. If you want to give your review, you can also give your review. If you want me to do an advert for you, please contact me. I'll be glad to do.